Thuhilhkikna lian 18. Siampite le Levi mite tan. Siampi ahi Levi minam khempeuh in Israel mite bangin tan ahi a luah ahi zongin nei lo ding uh a, amaute in Topa tungah mei tawh kihal biaknate le a kaih ngeite uh ne ding uh hi. Amaute in a sanggamte uh lakah gamluah nei lo ding uh a, amah in amaute tungah a ciam mah bangin Topa pen amaute luah ahi hi. Bawng hitaleh, tuu hitaleh, biakna-in a pia mite tung panin siampite kaih dingte, amaute in siampite tungah a liang le a pang nihte le a gilpi pia ding uh hi. Na anpal, na lenggahzu, na sathau le na met masak uh na tumul uh na pia ding uh hi. Bang hang hiam cihleh Levi minamte Topa na a sem tawntung dingin na minam khempeuh uh sung panin Topa na Pasian un a teel ahi hi. Levi mi khat Israelte sung na khuapi uh khat peuhpeuh ahi ama tenna panin ama ut hun peuh ciangin Topa teelna munah hong pai thei ding hi. Tua ciangin Topa mai-ah nasem dingin a om a lawm Levi mi dangte khempeuh mah bangin Topa a Pasian min tawh na sem thei ding hi. Amah in a gamluah a zuakna pan a sum ngahte banah nek ding a kikimin amaute tawh tan ngahkhawm ding hi. Lawki gamtat zuih loh ding hilhkholhna. Topa na Pasian un note hong piak leitangah na tun uh ciangin tua minamte gamtatna a kihuaite zuih ding na kisin kei ding uh hi. Note lakah na tanu ahi a, na tapa ahi zongin biakna-in a zang, ai a san, khong a khai, mailam thu a gen, ai a tawi, bum a zang, van a kah, sikhate tawh a kiho, sikha thu a dong kuamah na om kei ding uh hi. Bang hang hiam cihleh hihte ahi mi peuhmah Topa adingin a kihhuai ahi hi. Hih bang a kihhuai gamtatnate hangin note mai panin Topa na Pasian un amaute hawlkhia hi. Note pen Topa na Pasian uh mai-ah paubaang loin na om ding uh hi. Bang hang hiam cihleh note in na suankhiat ding uh hih minamte in khongkhaite le aisante thu ngai uh hi. Ahi hangin note na hih uh leh tua bangin na gamtat ding uh Topa na Pasian un hong phal lo hi. Moses tawh a kibang kamsang khat Pasian in kham. Topa na Pasian un note lak ahi na sanggamte uh lak panin note adingin kei tawh a kibang kamsang khat hong khangsak ding hi. Note in ama thu na ngai ding uh hi. Note in sikha ding ka hih manun Topa kote Pasian aw, hong zasak kik kei in, hih a lian mei zong hong musak nawn kei in, ci-in na kikhop ni un. Horeb ah Topa na Pasian uh tung pan na deih bang uh hi ding hi. Topa in kei kiangah, amaute hong ngetna thuman taktak hi. Amau sanggamte lak panin nang tawh a kibang kamsang khat amaute adingin ka khangsak ding hi. Ama gen dingte ka hilh ding a, amah ka thupiak khempeuh amaute tungah a gen ding hi. Amah in keima min tawh a gen ka thute a don lo mi peuhmahte keimah in ka thuk ding hi. Ahi hangin keimah in thugen dingin thu pia lo napi-in keima min tawh thu a gen ngam kamsangpa hitaleh, pasian dangte min tawh thu a genpa hitaleh, tua bang mite si ding hi, hong ci hi. Na lungsim uh ah Topa gen ahi lo thu bang ci theih ding i hi hiam, na cih uh leh, kamsang khat in Topa min tawh thu genin tua thu pen hong tung lo ahi a, a man lo ahi zongin hong hih leh, tua thu pen Topa gen loh thu ahi hi. Kamsangpa in ama ut thu a gen hi a, amah na kihtak ding uh kul lo hi.